Ar-Rahman ve Ar-Rahim olğan Allahnıñ adınen. Qırımtatarlar halqınıñ pek çoq vaqıf mülkiyeti bar edi. 1783 senesiniñ işğalinden soñ Rusiye onı adım-adım yoq etmege başlağan edi. Böyleliknen vaqıf topraqlarınıñ umumiy miqdarı otuz-qırq yılda yarığa eksildi. Bu topraqlar mahkeme qararınen ya da başqa idariy usullarnen musadere etildi. On sekizinci asırnıñ soñunda vaqıf topraqlarınıñ kölemi aman-aman 300.000 desetina olğan olsa, bir desetina yaqlaşıq bir gektarğa musaviy, 1864 senege ancaq 1038 biñ, 1888 senege qadar ise 70-80 biñ desetina qalğan edi. Rusiye bunı ne sebepten yaptı? Tarihiy noqtaiy nazardan vaqıflarnıñ emiyeti şunda edi ki, zengin mırza tabaqasınıñ inqirazanen ve hanlıq devletniñ yoq etilmesinen vaqıflar maneviy müesseselerni, umumen milliy maarifni desteklegen yekâne vasta olıp qaldı, çünki Rusiye imperiyası bu maddelerge bir kapik bile masraf etmedi. Qırımtatar halqnıñ devletçiligi lâğu etilgen soñ ameliy ceetten vaqıf mülkiyeti şu sebeplerden müim edi. Fuqarelerge içtimaiy yardım kösterile edi. Şimdiki zamanda ise bu yardım, eger Zekât fondunıñ paraları bunı qarşılamasa, siyasiy mahbuslarnıñ qorantalarına ve muhtac olğan diger insanlarğa berile bile. Bir çoq içtimaiy müesseseler desteklene edi. Bugünki künde bular mevcut milliy, cemiyet ve diniy müesseseler ola bile. Şeer ve köy hocalığı olarnıñ astyapısı desteklene edi, hususan Bağçasaray suv ağı ile Qırım boyunca hızmet etken fısqiye ve çeşmeler. Vaqıf topraqlarında insanlar yaşay edi, bu topraqtan keçine ediler. Bazı qorantalarnıñ nesilleri ardı-sıra yaşap bu topraqlarnı tarnen suvara, onıñ bereketini saqlay ediler. Bugünki künde Qırımnıñ Rusiye tarafından işğalinden soñ vaqıfnıñ mülkiyetinde olğan topraqlar qullanmaq maqsadınen kene farqlı qorantalarğa berile bilir. Bular arasında Qırımnı mecburen terk etken ve milliy arekette iştirak etken, işğalcilerge qarşı mucadele etken ve devletçiligimizni ğayrıdan tiklep, Vatanğa avdet etmek içün ğayret köstergen qorantalar ola bilir. Diniy baqımdan vaqıflarnıñ emiyeti ayırca şunda edi ki, qırımtatar halqı vaqıflarğa pek yüksek diniy ve maneviy qıymet bere edi, vaqıflarğa ücümni diniy aqaret ve inançqa tecavuz olaraq qıymet kese edi. Demek vaqıflar bizim variyetimiz, onıñ ilk evelâ yaşağan, çalışqan ya da vaqtınca bulunğan yerge baqmadan qırımtatarları özleri ğayrıdan tiklemeli. Bu variyetniñ canlamasında iştirak etken er bir qırımtatarı böyleliknen medeniyet, maneviyat ve devletçilikniñ canlamasına isse qoşacaq. Halqımız körgen bir çoq facia ve imtianlardan qurtulmaq ancaq tarihiy menbalarğa qaytmaq ise mümkün olur. Bugünki künde bu nasıl yapıla bilir? Cevapnı bermezden evel dinimizge köre vaqıf ne olğanını, nasıl teşkil ya da lâğu etilgenini añlamaq kerek ve şu mevzunen bağlı diger qaidelernen tanış olmaq kerek. Devamı bar.